الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьаб мажлис лъикӀаб мажлис буго, нилъер дагӀба гьечӀо гьелда. ЛъикӀаб мажлисалъ гӀемерал квешал мажлисалги чурула. Гьелдаги дагӀба гьечӀо. ДагӀба буго сунда? ГӀарцуда гьечӀо дагӀба. Гьаб мажлисалги, гьазда релълъарабги, нилъее баркат щванщинал, нилъер цинги тӀабигӀатги берцинал, гӀамалги берцинал, гӀелмуги гӀемерал, цинги гӀадамазе мисаллъунги рукӀараллъун ругел умумулги лъугӀун, ракъвакӀа-церал нилъее тӀад хутӀи. Гъозул цинги цере рукӀарал арал асарал чурула, хурула, хулула нилъ хутӀи. Гьеб буго квеш ккараб жо. Гьабги унелъул. Гьаб буго гъоб хӀор бугеб бакӀалда хӀари камуларил абула. Гьанже буго гьаб хӀорги къун хӀариял тӀебакӀарараб мех. ХӀариги лъугӀун хӀур бахъараб мехги бачӀанани гьебали квеша мех. БачӀунгутӀи сунда бан бугеб? Гьидерил улка, цинги ГӀарабустаналде гӀунтӀун, цинги гӀелмуялъеги, гӀамалалъеги, цинги муруаталъеги, адабалъеги, цинги гьобол-гьудуласеги, къо-борхиялъеги, гъазаватазеги киса-кибего мисаллъун рукӀарал гьидерил улка гӀалимзабазда кресги лъуна, гьанже гъозул тарих, архив борхалалъун хутӀана нилъ. Гьалдасаги квешалде унгеги, гьалдаги хутӀаги абун гьаре. Гьалдаса лъикӀаб бачӀиналде хьул букӀани гурого. Цинги Бичасул аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзабазде, жалго ругеб заман беццун бищун лъикӀаб заман лъидалха? Цинги зодосан вахӀю рещтӀунеб, Аллагьасул калам Бичасул аварагас цӀалулеб, цинги асхӀабзабазе аварагасулгун магӀиятги, иттибагӀги, цинги инкъиядги, кинабниги цинги суннатал кквеги гъозе данделъараб, цинги цӀаличӀого, малъичӀого, ракӀалдаса ракӀалде иманалъулги, цинги ихӀсаналъулги, якъиналъулги букӀине кколеб нур, ракӀалдаса ракӀалде тӀолеб, цинги гьабизе гуреб жо хутӀичӀелъун бугеб заман. Цинги гьал нилъ ругеб заманалда, гьаб нилъ ругеб заманалда, хадусеб заман релълъин гьечӀелъи бицараб. Элда хадусеб заман, хадуселдаса иргадал эхеде ун, нахъе ккезе лъугӀизе букӀин бицараб. Гьединаб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀинкъи кьуралъун бугеб заман, жал ругеб заманалъ, гьеб квеша заман, ахир заман, жодор заманалъ бачӀинил абун, гьел ракӀ кьвагьун хӀинкъун холел рукӀараб заман. Амма гьел хӀинкъараб гьеб ахир заман нилъер бетӀералда тӀаде тӀадбихъаниги, жакъа нилъер лъилниги ракӀ хӀинкъулареб заман. ТӀаде жоялъеги цебе букӀараб цинги беццараб жо, жакъа гъоркьа хутӀаралъун бугеб, шлаклъун бугеб нилъеца какулеб заман. Гьелъиги нечолареб, гьелъиги яхӀги гӀолеб. Бичасул аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «إذا فعلت أمتي هذه الخصال». Гьал хадур рехсезе ругел пишаби дир умматалъ гьарура заманалъ, жиндир умматалъ гьал пишаби гьарура заманалъ. Цинги, انتظروا, нуж балагьун чӀайила, хал гьабун чӀайила. Вот-вотил абунха ккезехъин букӀиналъул балагьун чӀайила, خسفا في الأرض, ракь гӀодоб тӀун ин. أو كسفا في السماء, яги зодосан гӀодоб жо тӀун бачӀин. أو ريحا حمراء, дару гьечӀеб унтаби рачӀин. Гьел пишабадасан цересел чӀахӀиял пишаби хъвалел руго гьеб умматалъ гьабураб мехалъ гьеб балагь тӀаде бачӀин ругел пишаби. Щиб? ТӀоцебесеб буго, гьанже аманатил абулаха, диналъул аслу буго аманатха. Щайгурелъул диналдего абула аманатил абун. Цинги Аллагьас Къуръаналдаго рехсарал руго, жиндица гьаб дин, гьаб аманат зобалазде баккизабуна, гьезда баччизе кӀвечӀо, къабул гьабичӀо, хӀинкъана. Гьеб баччизе тӀадеги босун баччизе кӀвечӀони, жодое букӀинесе лъун бугеб жоялдаса хӀинкъана. МугӀрузде баккизабуна, рорхатал мугӀрузде гьаб аманат дин бачче нужеца абун. Гьездаги тӀаде босизе кӀвечӀо, хӀинкъана гьеб баччун, тӀубазе кӀвечӀони щиб гьабилеб абун. Ва хӀамалагьал инсану, инсанас баччана гьеб аманат дин, иннагьу кана залуман жагьула. Гьев цинги бичӀ гьечӀев, лъай гьечӀев вукӀана гьев. Гьединалъун бугеб тӀоцебесеб жо буго гьеб аманатила. Гьеб Аллагьасул дин аманат лъугьине бугила гӀадамазда гьоркьоб аманат, магънаман, жиндего щвалие, жиндие лъун бугеб хайиралъе, пайдаялъе хӀалтӀулелъун лъугьине бугила гьеб динияб аманат. Мисалалъе, гьеб аманатил абулеб жоха, магънамлъун, хайирлъун, пайдалъун жиндего кин лъугьине абунани, мисал бачун буго. Аварагасул замана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, йикӀанила, цо чӀужугӀаданха, дарамалъул, базаралъул гӀадан йикӀанила, къурайшазул гӀаданха гъой, цинги хузайматазул гӀадан йиго гъой, лъикӀ цӀарукьиги гӀадан. ГӀадамазухъа гьасухъа босун гӀарац налъутӀа. Досухъа босун гӀарац налъутӀа. Нахъ бецӀизе буго абун, сапар гьабун, даран гьабун, базар гьабун, жиндирго хайиралъеги хӀалтӀизабун, гьагъав кье нахъе абун вачӀараб мехалъ, инкарги ккун, жахӀдаги ккун, букӀинчӀо, яре цевеса нахъил абун толеб къагӀида букӀанила гъолъул, гӀемер гьабунила гъолъ гьедина жо. Бичасул аварагасе додинал чагӀаз гӀарз гьабун, пуланай гӀадан гьадинаб хӀалихьалъи цинги аманат хваралъун бугеб жо гьабулеб бугин, босун, жинцаго пайда босун, нахъ кьечӀого. Бичасул аварагас гьей гӀаданги тӀалаб гьабун, ячинеги ячун, асхӀабзабиги ракӀарун, цинги квер къотӀизе хӀукму гьабунила гъолъул. ЦӀогьорасе бугеб хӀукмуха, цӀогьорасе гьабулеб хӀукму квер къотӀизе. Гьеб хӀукму гьабун кӀирагӀараб мехалъ къурайшал гъоркье кӀанцӀи лъугьанила, ва къурайшазул цинги сахай гӀадан, лъикӀаб тухумалъул сахай гӀаданалъул квер къотӀараб жо кӀудияб нич, кӀудияб рогьоб. Гьелдаса хӀинкъун ургъанила гъой, гьеб квер къотӀичӀо гъолъул толеб хӀила киндай ккела. Щив Бичасул аварагасухъе витӀанида гьес къабул гьабила гьеб къотӀичӀо тезе. Бищун аварагасде гӀагарав, досул цинги Зайдил Усамат, гьесухъе чиги витӀун, гьев витӀанила, уговоритги гьабун, аварагасухъе гьаризе, гьай жодор гӀаданалъул квер къотӀичӀо тейил абун. Гьедин гьарун, Усамат вачӀараб мехалъ Бичасул аварагас кутакалда ццин загьир гьабунила. ТӀадегӀанав Аллагьасул хӀаддалъе, гӀадлуялъе, тагӀзиралъеха хӀаддалъе мун жинда кумек гьарунищил вачӀунев вугев? Гьеб Аллагьасул гӀадлуялъе, Аллагьасул хӀаддалъе кумекал рукӀунарил. Гъоги рикӀкӀад гьавуна, хӀукмуги гьабун къотӀана квер. Гьеле гьеб жо буго, жакъа тӀоцебе Бичасул аварагас абулеб гъол гьел пишаби, пуланалъун пишаби жодор умматалъ гьабураб мехалъ, ракь гӀодоб тӀун ине, заман гӀагарлъараб зоб тӀаде тӀун бачӀине, заман гӀагарлъараб дару гьечӀеб унтаби рачӀине, заман гӀагарлъун рукӀине балагьун чӀун рукӀал нуж. Жакъа нилъеца нилъедаго гьабе роцен, нилъ бокьаралъун бугеб аманат, Аллагьасул диналъе нилъеца гьеб аманат цӀунун бугищ цо? Аманат букӀуна батӀи-батӀи. Аманат буго инсанасул рекӀелъ бугеб, цинги сирруялъул букӀуна аманат балъголъи, букӀуна жиндир хъизамалъул аманат, жиндир лъималазул аманат, жиндирги досуги гьоркьоб бугеб къотӀи-къай боцӀи-малалъул аманат, даран-базаралъул аманат, жинда аскӀоб цӀунизе лъура, гъоркьалъе лъуралъун бугеб жоялъул аманат, аманатал гӀемерал рукӀине бегьула. Кинабниги жо, гьеле гьел аманатал жиндего пайдаялъе, жиндего хайиралъе, жиндего буссинабун букӀине бугила умматалда жаниб. Жакъа бокьарав хӀукуматалъул хӀакимчи хал гьабе, бокьараб хъулухъал росулъа, районалдаса шагьаралде, хӀукуматалде щвезегӀан. Цинги гьеб халкъалъул аманат кваналев, къулчӀулев, чӀверулев чагӀазул цӀун гьечӀи. Гьеб халкъалъул аманат, халкъалъул цинги пайдаялъе, халкъалъе хайиралъе, цинги маслихӀаталъе, нухазе, лъимазе, токалъе, газалъе, цинги бесталазе, цинги ятимзабазе, херазе, къоролруччабазе, дарман къотӀараб къо бухӀаралъунги ил инвалидазе. Гьеб кисаги гьедин биччан тараб, капураб хӀукуматалъ халкъалъе ислахӀалъе биччаращиналъун бугеб жо чияца нилъецаго, тӀад ругелщина хӀакимзабаз цадахъ линияго. Цинги гьеб аманаталъе хиянаталъун вуго. Гьеб мехалъ ракь гӀодоб тӀун инеги, зоб тӀаде тӀун бачӀинеги, цинги дару гьечӀел унтаби рачӀиналдаги балагьун чӀун вукӀайила. Гьелдинго буго закат, хадуги буго закат лъугьунила, паризаяб кьезе кколеб боцӀи-малалъул закат налъи хӀисабалде буссине бугила. Закат босизе вачӀарав чи, цинги духъа жо бахъизе вачӀарав чи хӀисабалда. Яги дуца чияхъе закат кьолеб бугони, ма, ГӀали, мун мискин чи, мун пакъир чи, мун бесталав, мун налъулав, мун цинги нухулав, мун пуланалъун чи абун кьезе кколеб закат, дуца дуйго хайиралъе, выборазда хурхинабун, гъолдарелъа цогияла хурхинабун, цинги кьун дуего пайдаялъе, дуего хайиралъе, дуего хӀалтӀизабизе цинги кьолеб закатги. Гьединго буго гъолъул цоги хадур ругел гӀемерал жал руго гъолъулха. Гьединго буго цинги ва загӀимул къавм, цинги арзалугьум, росдал бетӀер, росдал гӀадамазул бищун цинги хӀалихьатав, бищун цинги аманат гьечӀев, къотӀи гьечӀев, рагӀи гьечӀев, гӀамал гьечӀев, цинги бищун гъоркьияб тайпалъул вукӀине тӀаде ккарав хӀаким. Бищун гъоркьияб тайпалъул вукӀине тӀаде ккарав хӀаким. Жакъа гьелги гьечӀи. ГӀундуле ккаращинав чиясул, бетӀер багьаращинав чиясул буго бетӀерлъиялде тӀалаб. Гьанже цоги буго щиб? Ва гӀукъал валидайн, эбел-эмен лъималаз къварид гьарулеб, цинги щибго, ва барра садикъа щиб буго, жиндирго гьалмагъ, гьудул, хъулухъалъе вукӀа, ишалъе дуй къорогӀли гьудул, гьагъав гьудуласул мурадалги тӀуран, гъосул адаб-хъатирги гьабун, рокъор ругел эбел-эмен, дуда адаб-хъатир гьабизе тӀадал эбел-эмен жинца къварид гьабулеб гьудуласе гӀоло. Жакъа цинги гьав жин гьудул вугил, гьав жин гьобол вугил, гьав цинги бизнесмен вугил абун, гьел чагӀазул тӀалабалда капек бихьараб мехалъ, капек бихьараб мехалъ, бахчизе кколеб бакӀи бакъалалъун унел гӀолохъабаз цӀуничӀи бакӀ. Капекалда хадуб. Цинги гъосе эбел-эмен щибе, эбел-эмен рокъор гӀодизе тела, гъос чӀужуги гӀодизе тела, лъималги гӀодизе тела, гъосе цинги гӀарац щолеб бакӀ гьебале. Гьединго, гьанже халат гьабун лъвадечӀо, жакъа нилъеда жаниб бугебщинаб жал гӀемерал руго. Гьединго жиндир чӀужуялъул чияс адаб гьабулев, хъатир гьабулев, элдаса жуги хӀинкъулев, жиндир эбел жинца къварид гьавилев, чӀужуялъул адаб-хӀурмат гьабун, эбел къварид гьавилев. Цинги, гьанже нахъеги абун буго Бичасул аварагасха, довго ХӀузайфатиде абун буго, ХӀузайфатила, жу цевеса ун хаду, мун чӀаго вукӀаго дуда, тӀобараб росдал, тӀобараб цинги тухумалъулъ цӀеханиги, аманат бугев чи дагь гурого вищизе ватизе гьечӀила. Аманат, жиндир божилъи, диналъулъги, яхӀалъулъги, намусалъулъги, жиндир кьуралъун бугеб жо, кинабго жолъулъха. Вищизе чи дуда дагь гуро ватизе гьечӀила. Жакъа балагье нилъее, цинги мисалалъеха, ракьалда ругел бищун лъикӀал чагӀазда гъорлъа чагӀи ккола устарзабиха, муршидзаби, бищун лъикӀазда, гӀарифунал ругел, мукъаррабун ругел, вализаби руго гьелха. ГӀилмуги бугел, гӀамалги бугел, зугьдги бугел, варагӀги бугел, такъваги бугел, гӀилмуги бугел, хӀилмуги бугел, цинги сабруги бугел, гьел цинги диниял тӀабигӀатал жодолъ расенлъун бессарал чагӀи ккола гьел вализаби. Бокьараб жоялъ уступкалдеги унеб, бокьараб чияр захӀмалъи заралги жодоца бачулел, жододасан зарал чияеги гьукъулел чагӀи. Жакъа нилъ руго цинги коллективно хором уна устарасухъе, жакъа устар ккола нилъ цӀалкӀулел цӀалкӀу. Гьесул цӀалкӀуялдаса уна нилъ, цадахъ рачӀанщиназда гьоркьосан, гьев чиясухъе вищизе, жиндир гӀумру муридзабазда хвезабунаниги, цо чи щола вищизе аманаталъе яги щоларо. Гъодин гъо ХӀузайфатица абулеб буго, жив дила, гьев Бичасул аварагас абурал рагӀабазда тӀад жив гъазаваталъеги чанго чи вищизе анила, аманат бугел чи, гъолда релълъараб цоги-цоги жоялъеги, дарамалъеги, базаралъеги, сапараздаги, жинде тӀаде цо росулъеги ун, росдал цо бищун абулеб сахаб кьибил тухумги балагьун, кьибилалда жанисан тӀолго цӀехараб мехалъ, лъабго чи гурого гъазаваталъе вищизе аманаталъе ватичӀеб мехалъ жинда тӀаде бачӀанила. Живги заманалъго. Цинги гьел чагӀи руго нилъ жакъаха. Гъол нилъ ругел абун цин хӀукмуги гьабун чӀезе бегьулароха. Цо нижерасда мунагьал чурего дов СалихӀица васасда абун буго. Цинги гьекъон гуро чӀечӀеб мехалъ, цинги бикъа-хъамун гуро чӀечӀеб мехалъ, гъолда релълъараб цоги-цоги жал гьарун гуро чӀечӀеб мехалъ, гьаб бачӀун бугел дов Бичасул аварагас, воре нуж хӀинкъа, воре нуж цӀуна, воре нуж цӀодорлъе абураб ахирзаман бачӀун бугел, инсуца малъараб васасги гьабулареб, цинги гьекъон гуро чӀоларев, викъарулев, цинги хӀалихьалъаби гьарулев, кӀали къун буго васас, гъос абун буго, гьев Бичасул аварагас абураб жо тасдикъ гьабулев чи вугил жо, эс букӀине бугил абурабщинаб жоги гьабун. Жакъа нилъ гьедин рукӀине бегьуларо. Бичасул аварагас гьадинал рукӀине руго абун нилъеда хӀинкъа, цӀодорлъа. Щай абулеб? Цинги хӀинкъаралъун вугев чи хӀинкъараб жоялдаса цӀунула. ЦӀунизе рукӀин абулеб жо буго. Гъозда гъотлъи ккун патечен ине рукӀине гуро. ЦӀодорлъизе, хӀинкъизе. Жинца-жинца гьабулелъун буго жив доб тайпалда гъотлъе вугодай, жив гьечӀодай. Цоги абун буго Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нуж хӀинкъайила. Нуж хӀинкъайила тӀасан бачӀунеб балагьалдаса. «يوشك أن تصب عليكم الشر من السماء». Гьаб хӀадис буго ХӀузайфаца бицараб. Воре, цинги гӀедегӀун, хехго, тӀатӀалаго рачӀине ругел зарал, квешлъи зодосан гӀодобе. Гьеб заманалдаса хӀинкъа нуж. Нилъ рукӀунаха ракьалдасан бачӀун нилъее бачӀараб заралха. Хайирги гьаниса букӀуна, рахӀматги гьаниса букӀуна, бетӀерахъе гӀумруги гьаниса буго, цинги ракьалда гӀумру нилъеца тӀамулеб буго, нилъеда зодосан гъоркье щибха цӀад, рахӀмат гуро бачӀунарилан рукӀун нилъ. Зодосан балагь, зодосан квешлъи хехго бачӀине бугеб заманалдаса хӀинкъа, цӀодорлъа. Гьелдасан абулеб буго щиб? Жакъа гьавалдасан, зодосан буго нилъер гӀиналда рагӀулебщинаб жо, бералда бихьизабулебщинаб жо, гӀадатал рукӀа, модаби рукӀа, цинги гьеб, цинги доб моцӀалдасанги, цӀвабзадасанги доб суязал гьечӀищ жакъа. Щивав чиясул гӀинзуни ругел суязалги, щивав чиясул бади ругел цинги дол, цинги тӀаса гӀодор ругел дол, жакъа ругел, щал абулаха дозда. Спутниковый антеннабиги, спутниковый кинабниги жогиха. Гьадаб Бичасул аварагас абураб хӀадис буго, цинги: «يوشك أن تصب عليكم الشر من السماء». Зодосан чвахун, хехго нужетӀе зарал, квешлъаби рачӀине руго. Жакъа нилъедаса хӀинкъулел руги, гьаб жо нилъее заралищ бугеб, сахлъиялъеги, нилъер диналъеги, нилъер цинги лъималазеги, нилъеда кодоб аманатлъун бугеб хасго диналъе, хасго гъолда релълъарал щибаб жоялъе, гъол хӀинкъизе, цӀунизе. ТӀаде жоялъеги жакъа абулеб буго зобалазда, цинги моцӀалдаги, цӀвабзаздаги тӀад 12 азаралдаса хадуб спутник бугила зобалазда. ХӀалтӀулеб цо, хӀалтӀулареб 100. 12 азаралда хадуб спутник. Гьел жал руго сундул цӀурал жал дол? Дол руго балагьазул цӀурал жал. Дол дора рукӀине гьечӀо. Щиб ккани гьаниб гӀодор речӀчӀине ругел жал, гъол дора рукӀине тӀарал жал гуро доре. Цинги гьелъ, цинги жакъа нилъ цохӀо ракьалдаса хӀинкъун тӀубазе гьечӀо, гьаваялдасаги хӀинкъизе руго, зодасанги хӀинкъизе руго, ракь гӀодобе тӀун инеги инаро. Чанго чи вукӀуна самолеталда уржунарев, гъоб гӀодобе тӀун ани, цинги хвасарлъизе рес гьечӀила мунха. Поездалда уне, цинги автобусазда уне, гьеб зодасан ун самолеталдаса гӀодор рехи, гӀемер бигьаяб буго, цинги добаса гъоркье бачӀунелъун бугеб зарал ракьалда житги гьарун, дол зарал нилъер гӀундузеги, беразеги, сахлъиялъеги, диналъеги, кинаб жо дол зарал нилъеца баччун ракьалда гӀумру гьабизегӀан. Аллагьас нилъ хӀинкъизареги, цӀунизареги, цӀодорлъизареги, цӀунараб, хӀинкъараб, цӀодорлъаралъун бугеб жоялдасан Аллагьас нилъ цӀунула, магӀарда чан цӀодорлъиялъ цӀунула. Жакъа гьаб ракьалда нилъ цӀодорлъиялъ цӀунизе ккола. Аллагьас тавфикъ кьеги. Суал буго гьаниха. Шагьаралда вугев, балугълъичӀев васасдаса инсуца росулъ кӀалбиччаялъул сахӀ бахъизе бегьулищила? БахъичӀо тезе бегьуларо. Бахъизе ккола. Жагьаннамалъул кӀалахъ ватаниги, вас вата, яс ята, балугълъиялде ваххинегӀан, гьав балугълъиялде вахарав эмен, ответственный чияс жив вугеб бакӀалда бахъула гъол лъималазул сахӀ. Гьеб бакӀалдаги тӀобитӀула. Балугълъун хадув, цинги лъица щив вакил гьавунаниги, армиялда вукӀа дов, рагъда вукӀа дов, Сибиралда вукӀа дов. Живго вугеб бакӀалда бахъизе кканиги, бегьула гьанив вугев чи вакил гьавун гьаб бакӀалда бахъизе. Бегьула. Нилъер мазгьабалда цо но буго, доб закат сахӀ тӀалъизегӀан гӀидалъул сордо бачӀинегӀан хутӀанани, гьеб гӀидалъул сордо бачӀараб точкаялда бикьизе ккола гьеб абураб буго цо захӀматаб рагӀи. Цинги къимат бахъизеги бегьула, мугь гуреб, гьаб сахӀил къимат бахъизе бегьула чияс. Нилъ ругеб росулъ гӀемерисел гӀадамаз гӀемерисеб соналъ кваналеб мугь букӀинеги ккола. Жинде цӀоросаралъ бокьулел абун цӀоросулъ гьас бахъизе кколаро. Жодор рокъов лъагӀелалъги цӀоросулъ кваналел абунги бегьуларо гьас бахъизе. ГӀемерисел росдал гӀадамаз гӀемерисел заманалъ хӀалтӀулеб цинги мугь букӀине ккола. ГьечӀонани доб мугьалъул къимат букӀине ккола. Гьав вакиллъи кутакалда ФатхӀул ГӀаламалда хъван буго, эмен гьанив вуго, вас дова вуго, яс гъвее йиго, чӀужу киялиго йиго. Гьеб рикьалабазда тӀад гъозул кисенав чи вакил гьавун ватананиги, гьадав жив вакил гьавуралъун вугев чияс цинги гъол тӀолгуязасан сахӀ бахъизеги бегьула, бикьизеги бегьула, гьеб бегьулел рухсаби руго. БахъичӀо тоге, цинги бахъараса нахъе бикьичӀо тоге, мустахӀикъаб бакӀалде.